Ka oti te hanga o tō karetao, ngā pūkaha, me te raumamao hoki, kua tae ki te wā ki te whakamatau ki roto i te wai. Mēnā kāore he puna kaukau ka pai noa iho tētahi pākete wai. Ka kite koutou i tēnei wā e manu ana ngā mea katoa. Ko te take nā ngā paipa pāhuka kei runga i te karetao. Engari ka kite tātou, ka taea te neke whakamua, whakamuri hoki, ka taea te huri, engari kāore anō kia ruku ki raro i te wai. Nō reira, me heua ētahi wāhanga o ngā paipa pāhuka. Ko tā tātou whāinga kia taurite te mānunu o te karetao, arā kaua e manu rawa ki te mata o te wai, kaua hoki e tōtohu pēnei i te kōhatu. Me noho ki waenganui tonu o te wai. Hei heu i ngā paipa pāhuka, ka whakamahia tētahi māripi mahinga ā-ringa, ā, me maumahara tonu me tapahi atu i tō tinana, kaua e tapahi mai ki a koe anō. Ka taea te heu pēnei noa iho. Me tango kia tata ki te haurua o te paipa pāhuka, he nui tonu tērā. Kātahi ka taea te ruku ki raro i te wai. Ā, mēnā ka neke whakamua, ka taea te haere katoa ki raro. Ka pai. Ka oti te whakarite i tō mānunu, mā, me āta tirotiro i ngā ture whaka, o te whakataetae. Nā te mea ka rerekē ngā wero i ia tau, ā, me whakarite motuhake tō karetao mō aua kaupapa. Hei tauira, kua whakarerekētia tēnei karetao ki ngā tae me te hoahoa. Ā, kua tāpirihia hoki tēnei taputapu ki mua, ka taea te neke ā-ringa. I whakamahia tēnei i te whakataetae o te tau 2013 hei tiki me te tuku taonga mai i raro o te puna kaukau. Nō reira me whakapaipai hoki tō karetao. Ka whiwhi piro hoki mō te whakapaipai me te kaupapa āhua o tō karetao, nō reira ka tukuna tēnei ki roto i te wai kia kite tātou i tana mahi. Ka tau kē. Auē, kāore anō kia hono te pūhiko. Me matua whakarite tonu koa kua hono te pūhiko. Ā, ka kite tātou he ngāwari te ruku o tēnei ki raro. Ka taea te neke whakamua, whakamuri hoki, ā, ka taea te hoki te huri.